Di'ak maluk telespetadores GMN TV, Kristu hadomi. Ba dala ida-ne'e, ita ko'alia uitoan kona-ba igreja, maibé igreja nu'udar Maromak nia povu, nu'udar Kristu nia futar-isin, no nu'udar Espíritu Santu nia horik-fatin. Maluk sira, tema ida-ne'e ita foti husi ne'ebé? Tema ne'e, com certeza, ita foti husi dokumentu importante ruma igreja ninian. Ne'ebé dokumentu ida ne'ebé agora daudaun ita uza mak ida-ne'e, Katesizmu Igreja Katólika. Ne'ebé husi tempu ba tempu igreja buka atu halo reflesaun hodi tau hanoin sira hamutuk liuliu atu deskobre Maromak ninia hakarak iha Santa Kreda. Maluk sira, ne'ebé buat tolu ne'e, ita haree iha igreja, igreja nu'udar Maromak nia povu, igreja nu'udar Kristu nia isin, no igreja nu'udar Espíritu Santu nia horik-fatin. Maluk sira, ita ko'alia kona-ba povu, ita hotu hatene katak liafuan povu ne'e ita uza baibain hela. Maibé, oinsá ita bele dehan katak igreja ne'e nu'udar Maromak nia povu? Maluk sira, Maromak nia povu mak ida ne'ebé? Tanba liafuan povu ne'e ita uza baibain hela. Maromak nia povu, tuir Katesizmu Igreja Katólika númeru 781 to'o 786, ko'alia kona duni ba Maromak nia povu. Maluk sira, iha ne'e, primeiru ko'alia katak Maromak nia povu la'ós povu ida, la'ós grupu ida, maibé ema husi jerasaun ba jerasaun, husi tempu ba tempu, husi otas ba otas, ema iha mundu tomak, maibé ema ne'ebé, maske iha realidade mundu nian, ezije ema buat oioin, dada ema ba buat barbarak. Maibé ema sira mantein sira-nia an firme nafatin, forte nafatin. Sira rona Maromak nia futar lian hodi tau iha prátika, no sira moris tuir justisa Maromak ninian. Ida-ne'e buat primeiru ne'ebé Katesizmu Igreja Katólika hanorin mai ita. Maibé la'ós ida-ne'e de'it, maluk sira. Dehan mós katak Maromak nia povu la'ós propriedade ida ne'ebé pertense ba kualkér povu ida iha mundu ida-ne'e, maibé ba povu ida ne'ebé Maromak rasik hili, Maromak rasik proteje, Maromak rasik lori. Maluk sira, ida-ne'e fó hanoin fali mai ita kona-ba povu Israel ne'ebé Maromak liuhosi Moisés wainhira sira terus kleur iha rai Ejitu. Terus kleur tanba saida? Tanba iha sira-nia rain, iha tinan tolu resin nia laran, udan la monu rai, ikus mai sira terus barak, hahán la iha, bee la iha. Entaun sira sai husi sira-nia rain ba iha rai Ejitu, tanba rai Ejitu hahán barak. Tanba hahán barak, sira bá buka hahán hodi hela metin iha ne'ebá. Maibé ikus mai, saida maka akontese, maluk sira? Liurai Faraó ho ninia ema sira ne'ebé iha polítika, iha sira-nia interese rasik, sira hakarak atu halakon tiha povu ida-ne'e. Maibé tanba povu ida-ne'e povu Maromak ninian, povu ne'ebé sadere metin de'it ba Maromak, povu ne'ebé laran metin de'it ba Maromak, povu ne'ebé hatene katak nia moris la'ós tanba ema ida mak halo planu ba nia, la'ós nia rasik mak hakarak, maibé Maromak mak ida ne'ebé iha planu ba nia. Maromak mak ida ne'ebé hatudu dalan ba nia. Tanba ne'e enfrenta susar ho terus oioin, nia hatene katak kontinua, Maromak sei lori nia ba solusaun problema oioin ninian. Lori nia ba dalan ne'ebé maka di'ak liu. Ida-ne'e mak Maromak nia povu. Maibé iha karakterístika barbarak ne'ebé maka iha ne'ebá dehan tan, dehan katak sira sai Maromak nia povu, la'ós tanba moris isin ninian, maibé tanba sira moris husi leten aas, moris husi lalehan. Katak sira simu sakramentu, sira simu buat ruma ne'ebé marka ona sira, identifika ona sira nu'udar Maromak nia povu. Entaun maluk sira, ne'ebé loos duni katak Maromak nia povu la'ós maka ida ne'ebé ita temi iha Igreja Katólika de'it, maibé ema hotu ne'ebé halo buat ne'ebé di'ak, halo buat ne'ebé loos, rona Maromak nia futar lian tau iha prátika, ema ne'e moris iha justisa, ema ida-ne'e pertense ba Maromak nia povu. Entaun maluk sira, mai ita hanoin fila fali. Ita ne'ebé sei moris iha ita-nia rain Timor to'o momentu ida-ne'e daudaun, iha rai ne'ebé de'it, ita hanoin fila fali. Ha'u Maromak nia povu ka lae? Se ha'u Maromak nia povu, ha'u-nia hahalok tenke ser hatudu katak ha'u moris pratika Maromak nia futar lian, moris iha justisa. Maluk sira, aleinde ita ko'alia kona-ba igreja nu'udar Maromak nia povu, mós igreja nu'udar Kristu nia futar-isin santu. Maluk sira, ne'ebé tanba saida maka igreja, tuir Katesizmu Igreja Katólika, dehan katak igreja ne'e nu'udar Kristu nia futar-isin santu? Maluk sira, ita hotu hatene katak, wainhira Jesus tama iha mundu hodi harii igreja, Jesus halibur ninia ema sira eskolante na'in 12. I Jesus halibur sira, halo sira sai hanesan Jesus nia família. Jesus hanorin sira atu sira sai ida de'it ho Jesus Kristu. Ne'ebé ita hatene, iha parte barak ne'ebé maka Jesus ko'alia kona-ba unidade entre eskolante sira ho nia, no unidade entre Maromak ho Jesus Kristu. Iha ne'ebá, iha Evanjellu São João, kapítulu 15, versíkulu 4 to'o 5, iha ne'ebá, Jesus ko'alia kona-ba: Ha'u mak tua uvas hun loloos, imi tua uvas nia sanak. Ne'ebé tua uvas nia sanak sira labele fó fuan, wainhira la iha ligasaun ho tua uvas ninia hun loloos. Maluk sira, ida-ne'e atu dehan katak, ema hotu-hotu ne'ebé simu ona batizmu, halo parte ona iha kreda, simu ona sakramentu sira barbarak, sira-ne'e loloos ne'e hola parte ona iha Kristu ninia futar-isin santu, sai ona Kristu ninia liman no ain. Tanba ne'e, ema nia liafuan, ema nia hahalok, ema nia komportamentu, ema nia atitude sira, ema nia asaun sira hotu manifesta katak sira-ne'e la'ós ketak husi Jesus Kristu. Tanba ne'e maluk sira, loloos ne'e ita dehan katak sai ema katóliku la'ós buat baibain ida. Sai ema ne'ebé lori ninia an ba vida santidade ninian. Tanba nia loloos ne'e Kristu ninia futar-isin. Nia loloos ne'e hola parte ona iha Kristu ninia isin rasik. Entaun maluk sira, ne'ebé ita hatene katak Jesus ninia eskolante sira uluk ema na'in 12, maibé agora tempu ohin loron ita dehan Kristu nia eskolante maka kreda, maka ema hotu-hotu. Entaun, igreja Kristu ninia isin hodi dehan katak Kristu hakarak asosia ema sira-ne'e atu sente buat hotu ne'ebé nia sente. Kristu hakarak sira hola parte iha Kristu nia ksolok. Sira hakarak sira hola parte iha Kristu ninia terus. Kristu hakarak atu sira hola parte iha Kristu ninia moris. I Kristu dehan mós katak, ha'u horik nafatin ho imi to'o mundu ne'e lakon. Iha Evanjellu São Mateus kapítulu 28, iha ne'ebá ne'e ko'alia kona-ba ida-ne'e. I ha'u sei horik nafatin ho imi to'o mundu ne'e lakon. I iha fatin ne'ebé ha'u hela, ha'u hakarak tebes atu imi mós hela iha ne'ebá. Maluk sira, husi ida-ne'e mai ita hanoin fila fali ba. Ita hotu-hotu ne'ebé halo parte ona iha kreda, ita la'ós ema baibain. Ita ema espesiál ne'ebé Kristu bolu, Kristu hili atu hola parte Kristu ninia futar-isin santu. Ne'ebé ita sai membru Kristu ninian. Ita sai Kristu nia liman-ain, atu iha fatin ne'ebé ita la'o ba, ita-nia ain la'ós la'o tuir ita-nia hakarak, maibé ita-nia ain la'o tuir Kristu ninia hakarak, tanba ita ne'e Kristu ninia liman-ain. Entaun, ita-nia moris la'ós moris ne'ebé livre tuir mundu nia hakarak, maibé moris ne'ebé ita dehan katak orienta ita-nia vida, lori ita-nia vida, dirije ita-nia vida tuir Kristu rasik nia hakarak. Maluk sira, ne'ebé mai ita hanoin didi'ak ba. Hanoin fila fali. Ita hotu ne'ebé simu ona sakramentu lima. Sakramentu batizmu, sakramentu krizma, sakramentu eukaristia, sakramentu konfesa, sakramentu matrimóniu, sakramentu orden, sakramentu mina sarani, sira-ne'e hotu. Ita simu, baibain ita simu sakramentu lima, ita sakramentu hitu. Se padre sira ne'ebé simu sakramentu orden, labele simu sakramentu matrimóniu. Ba apá amá sira simu sakramentu matrimóniu, labele simu sakramentu orden. I sakramentu mina sarani, ema ne'ebé atu mate mak simu. Entaun sakramentu lima ne'ebé ita simu ona, ne'e hatudu katak ita tempu ida ba tempu seluk, ita haka'as an atu identifika ita-nia an hanesan loloos ho Jesus Kristu. Ita la'ós ema fuik, ita la'ós ema leet. La'ós estrañu, la'ós bainaka ba Jesus Kristu. Maibé ita ema Kristu ninian. Kreda Kristu harii atu halibur ita nu'udar Kristu ninia liman-ain. Ne'e maluk sira, aleinde igreja nu'udar Maromak nia povu, igreja nu'udar Kristu nia futar-isin, maibé mós igreja nu'udar Espíritu Santu nia horik-fatin. Maluk sira, ita hotu hatene katak igreja nia ulun mak Kristu. Igreja nu'udar Kristu ninia isin-lolon, nu'udar Kristu nia liman-ain. Entaun Kristu, nia Maromak Fillu, nia la mesak ida. Nia Maromak Fillu, nia hamutuk ho Maromak Padre, hamutuk ho Maromak Espíritu Santu. Entaun nia harii kreda, kreda Espíritu mak fó moris, ne'ebé tuir Katesizmu Igreja Katólika númeru 797 to'o 810, iha ne'ebá ko'alia kona-ba ida-ne'e. Entaun, Igreja moris tanba Espíritu Santu mak iha ne'ebá. Entaun, Espíritu Santu iha kreda nia ulun, iha kreda nia isin-lolon, no iha kreda nia liman-ain mak ita sira-ne'e. Entaun, Igreja moris tanba Espíritu Santu mak fó moris ba kreda. Igreja la'ós moris husi nia an rasik. Igreja la'ós buat mundu nian, la'ós ema ninian. Maibé Igreja Maromak nian, tanba ne'e Espíritu Santu mak fó moris ba kreda. Espíritu Santu ne'e prinsípiu ba asaun hotu-hotu, hahalok hotu-hotu, obra hotu-hotu ne'ebé Igreja hala'o. Ho Espíritu Santu ninia orientasaun, Igreja labele dezvia husi Maromak nia hakarak, labele dezvia husi Kristu ninia hakarak. Buat hotu ne'ebé Igreja hala'o, se la la'o hamutuk ho Na'i Maromak Espíritu Santu, entaun obra ida-ne'e obra maten, obra ida-ne'e obra mundanu, obra profanu, ou obra ema nian de'it, obra ne'ebé la lori ba Maromak, obra ne'ebé la lori ba salvasaun. Tanba ne'e maluk sira, hahalok hotu-hotu, hakarak ka lakohi Igreja halo. Maibé Igreja tenke ser nakloke atu Espíritu Santu mak dirije, atu Espíritu Santu mak lori. Labele ema lori ema nia an mes-mesak, ema labele taka ema nia an ba Espíritu Santu. Kreda hodi halibur ema. Maibé iha kreda, kreda presiza moris tuir Na'i Maromak Espíritu Santu nia orientasaun. Entaun, Espíritu Santu mak halo kreda ne'e sente nia an, konsiente nafatin nia an katak nia ne'e Kristu ninia futar isin santu. Entaun, buat hotu ne'ebé mak nia halo, nia halo de'it Maromak nia vontade, halo de'it Maromak ninia planu. Entaun, Maromak Espíritu Santu lori ema atu hatene katak batizmu ne'ebé nia simu, batizmu ida-ne'e la'ós simu hotu para ona, maibé batizmu ne'ebé nia simu hanesan prinsípiu de'it, maibé nia simu atu bele hala'o misaun ida, hala'o knaar ida, knaar ida-ne'e, misaun ida-ne'e, knaar Na'i Maromak ninian, Espíritu Santu ninian, Jesus Kristu ninian. Tanba ne'e, simu ona batizmu, nia hola parte ona iha Kristu ninia futar isin santu. I sakramentu sira halo ona nia moris buras ba hahalok hotu ne'ebé halo nia moris nafatin iha Maromak nia grasa, no nia sai grasa ba nia an, i grasa ba ema seluk, grasa ba ema hotu-hotu ne'ebé Maromak tau hamutuk ho nia. Nune'e nia hola parte mós iha kreda nu'udar eskolante foun. I virtude hotu-hotu ne'ebé maka lori ba di'ak, moris di'ak, moris grasa ninian, la'ós ema nia esforsu, la'ós ema nia luta, la'ós ema nia matenek, la'ós ema nia kapasidade. Maibé ne'e Na'i Maromak Espíritu Santu mak fó ba nia, haraik ba nia, hamoris iha nia, atu nia moris tuir de'it Maromak nia hakarak. Ita mós hatene katak iha igreja, iha karizma oioin. Ita hatene padre relijiozu sira, madre relijiozu sira, sira ida-idak ho ninia karizma, dezenvolve an tuir nia karizma. Entaun, kreda riku tebetebes ho karizma. Kreda riku tebetebes ho virtudes oioin. Tanba Na'i Maromak Espíritu Santu mak hamoris virtude sira-ne'e, hamoris karizma sira-ne'e. Maibé karizma sira-ne'e la halo ema la'o ketak-ketak. Karizma diferente, karizma barak, maibé ema hotu-hotu hola parte Jesus Kristu nia liman-ain. Kristu fahe ba ema hotu-hotu rikusoin sira, grasa sira, atu hotu-hotu lori ema hotu-hotu ba salvasaun, rohan-laek Kristu nian.